bottles, popping bottles. Cara perawatan burung kenari betina tembean atau belum pernah bertelur. 1. Jemurlah burung kenari secara rutin pada pagi hari sekitar pukul 7-9. 2. Pastikan kenari tidak mengalami kegemukan, karena kenari betina yang gemuk akan sulit bertelur. 3. Hindari mencampur kenari jantan dan betina ke dalam satu sangkar dalam waktu lama. 4. Berikan pakan tambahan seperti telur puyuh rebus, sayur hijau segar dan apel. 5. Bila burung kenari sudah mulai siap kawin, segera masukkan kenari jantan. 6. Untuk memperlancar proses kawin, silakan dekatkan kenari pejantan gacor dalam sangkar yang berbeda. 7. Jika burung kenari sudah selesai kawin minimal 2 kali, silakan segera pisahkan jantan dan betinanya. 8. Pada keesokan harinya lakukan hal yang sama sampai minimal 3 hari atau sampai kenari siap bertelur. Semoga bermanfaat.